Ég heiti María Sofía Gottfröðsdóttir. Starf mitt felst aðallega í því að sinna sjúklingum sem eru með erfiða gláku. Þurfa á skurðaðgerðum að halda við gláku, til dæmis að við erum að þræða ljósleiðara inn í síuganginn á auganu. Ég er fædd og uppalinn í Kópavoginum og flutti síðan í Garðabæinn, er gift og þrjá stráka. Fór inn í mikið rannsóknarverkefnum og hélt síðan til framhaldsnáms í Bandaríkjunum þar sem ég var í námi næstu 7 árin. Og fyrst við Duke Háskólan í Norður Karolínu og síðan sérhæfði ég mig enn frekar í gláku og augnskurðlækningum við University of Michigan í Michigan. Mér finnst mjög gott að fara út og hreyfa mig. Ég á hund sem ég elska að fara út að ganga með, heiti Dögun. Og síðan finnst mér mjög gott að ganga á fjöll, fara á skíði þegar ég hef tíma. Já, ég gat alltaf hugsað mér að fara í fornleifafræði þegar ég var í menntaskóla en ég svo sem var aldrei alvarlega að spá í það. Það er gefandi að gera aðgerðir sem að maður veit að koma í veg fyrir blindu hjá sjúklingunum.